Дьокуускай куорат олохтоохторо. Холобура, эһиги санааҕытыгар ким эрэ Аммаҕа барыан баҕа санаалаах даҕаны ол кыаллыбат, Еланкаҕа барар эмиэ кыаллыбат. Били кини санаатыгар олох ыраах улууска барыан баҕарар. Кини була бу көрөн турар бу утары баар мырааннарын аахайбат. Ити мырааҥҥа туох эмит баара буолуо дуо диэн ханыгыт да суох дуу. Бу мырааҥҥа Биһиги Дьокуускай куораппыт мырааннарыгар туох баар эмтээх от барыта баар. Киһи биэс билэр эмтээх оттоох буолуохтаах, биэс тарбаҕын курдук, уҥа илиитин курдук. Уон буолу үчүгэй. Боҕуруускай от, чабрец, тимьян ползучий, оҕонньор ото Вероника Седая, үөрэ ото үс буолла полынь, Бохсорҕон от, подорожник түөрт буолла уонна пижма буолуон сөп эбэтэр тысячелистник эбэтэр чистотел. Ити оттор бу манна мыраан анныгар таҕыстаххытына буолунай ханан баҕарар тахсыҥ. Маҥан маҥанданнан тахсыҥ, саталынан тахсыҥ, хатыҥ үрэҕинэн тахсыҥ, Чочур мыраанынан тахсыҥ, Покровскай тыраагынан тахсыҥ. Барыта биир флоралаах. Санаан кэбиһиҥ. Онно эһиги баҕа санааҕытын саса тураммыт этиэххитин наада. Миэхэ биир хаптаҕас толору хаптаҕастаах ук көһүннүн диэн. Оччоҕуна эһиэхэ биир толору хаптаҕастаах ук көстөр. Онно эһиги чэ кырата үс лиитэрэлээх иһиккэ хаптаҕастаан барыаххыт. Тэллэй эмиэ баар буолар баҕардаххытына, ону эһиги көрдөһүөхтээххит. Тыаҕа холобура мырааҥҥа тахсаххыт иннигэр киэһэттэн киэһэттэн ол мырааны санаан, мырааҥҥа бэйэҕит үтүө санааҕытын ыытан, мыраан иччилэригэр баларыгар махтал ыытан, алгыстанаан, алгыстаан, үтүө санааҕытын тиэрдэн бараҥҥыт, сарсыарда наһаа үчүгэй айыы дьонноро буолаҥҥыт дьэ. Алаадьыланан, таймаланан, ол иччилэргитигэр бастаан айах тутардыы, дьэ ол кэнниттэн эһиэхэ бу айылҕабыт мырааммыт анныгар алгыстаах аартыкка тарыллан араас эмтээх от табылыннаҕына хаптаҕас, дьэдьэн барыта баар буолар. Барыта баар буолар. Быйыл ордук быйыл мин эмиэ бэппин дэнэн турар оҕолор мырааммыт миэхэ кэлииҥ диэн ыҥырар, миэхэ барыта баар диир. Ыраатымаҥ, Миэхэ сылдьыҥ диэн киһи сырыттаҕына айылҕа наһаа үөрэр. Аан Алахчын оҕолору биһиги кини ийэ оҕолорун кэтэһэрин курдук биһигини эмиэ кэтэһэр. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолору кэтэһэллэр, баай байанай кэтэһэр, күөх боллохтойун кэтэһэр. Эһиэхэ эһигини күндүлээри, маанылаары.